le nto ibubugqwirha yintliziyo ekhohlakeleyo. Hence uThixo sithi uMateyu 5:8 banoyolo abahlambulukileyo intoni ngokuba baya kumbona bani. Laa vesi ayithi banoyolo abakholwayo, ayithi banoyolo abasindisiweyo, ithi banoyolo abantlizitheni. Ngoba ungakholwa uyiphathe iBhayibhile zibe ntathu emhlophe nesilungu, kodwa uba ngabe intliziyo yakho ikhohlakele uzawungena esihogweni neBhayibhile yakho. utshe phaa esihogweni ukhoza uJesu, ndiyatsho Jesu ngoba ukhohlakele wamkele uJesu. Ukhohlakele unxiba ubhlu, ukhohlakele sewunxiba ubhlu, ukhohlakele mama ubethe isinayimesi nesibini nesinayimesi. So